Ma eeldan seda, et Rumeenial on siuke... Rumeenia tuleb ilge hurraaga peale, et neil on vaja suures koorilist võitu, et kindlustada edasipääs ja võimalused on neil olemas, sellepärast, et Holland mängib Türgiga. Et see ei ole lihtne mäng. Et... No tuleb väga raske mäng. Rumeenia on väga vajalik need kolm punktid, aga me proovame teha neil nende maksimaalselt raskemaks ja loodame, et pärast meil häbi ei ole. Ma pakun, et Rumeenia vastu siuke võõrsil mäng, et mõlemaga oleks rahul. Et võita tahab iga üks, aga kui me reaalselt lähtume, siis Rumeenial on elu ja surma küsimus MM-ile pääsemiseks ja meil on valitsükli viimane mängi, just oli kodus raske mäng Türgiga. Et... No, et võib-olla see Rumeenia koondis on rohkem ühtlasem ja kõik mängijad teavad, mida nad tahavad ja treener, nagu ma sain aru, väga arvast distsiplineeritud koondis. Ja kindlasti nagu iga lõuna ma väga tehnilist mängin, et meie jaoks väga ebameeldiv vastane. Ma pakun, et midagi erilist muutma ei peaks, lihtsalt me peame rohkem lähtuma sellest, et kuidas me mängisime Ungariga võõrsil, et mis me peaks võib-olla midagi muutma ja võib-olla natukene enesekindlamalt mängima või rohkem kaitsest lähtumalt, sest me teame, et me kodus suudame igale tugevale vastasele korraliku lahingkonda, aga võõrsil me oleme viimasel ajal natuke hätta jäänud, et võib-olla peame need Rumeenia koduväljaku eelised kuidagi suurema kaitse töömahuga nagu kinni lappima.